Раиса, вай хьалха ма-дийццара, оцу нохчийн мотт компьютер чу билла. И къахьоьгуш ду тхо хӀокху Ӏилман академехь, отдел прикладной семиотики. Вай и дийцина дара, тӀаккха вай хьалха дийцинарг карла а доккхуш, тхо мича кхаьчна, хаа а хоуьйтуш, цу тӀера дӀадоладелча бакъахьа хетара суна. И нохчийн маттаца болх беш волу стаг ишколера хьехархо велахь, ишколера дешархо велахь, газета белхало велахь, журналист велахь, студент велахь, нохчийн маттаца гӀуллакх долу стагна, и нохчийн маттахь компьютер тӀехь нохчийн маттахь текст вовшахтухуш, аьтто бан хӀума дуьххьара оха долийнарг и дара, и цхьа элп ду вай маттахь, Ӏ, клавиатура тӀехь доцуш. Дан ду иза, но ингалс матта тӀе а ваьлла, юха и I элп а диллина, юха нохчийн матта тӀе вала везаш и дара. И шорта къахьегар ду, и аьтто бац, цундела ма-гарра дукхахболчара и цифра цхьаъ дуьллу, Ӏ метта. ЧӀогӀа товш ца хуьлу иза. Эрча а боккху цо мотт. И нехан аьтто бан оха йина программа ю, дукха хан дуьйна да. Элп Ӏ аьлла, цӀе а тиллина. И программа тхан сайта тӀехь, академи сайта тӀехь хьаэца йиш ю. И программа шен компьютер тӀе хӀоттийна хала а дац. И тӀе хӀоттийначул тӀаьхьа шен компьютер тӀе, программа тӀе хӀоттийначу цхьа а хӀума компьютер чохь хийцалуш дац, гуш. Ну, цхьа бакъ ду, нохчийн маттахь хьайн текст набирать еш ву, Ӏаш волуш, Ӏ буква оьшуш метте, эццига цхьа клавиш тӀе ма таӀӀинехь, элп дӀахӀуттуш аьтто бу. И программа оха йина дукха аьтто бу оцара, оцу программа, оцу хӀуманна тӀехь. И нахана дӀа ца хаахь, я и дӀа ца кхаьччахь и хаам, хӀинца хьоьга а волуш, нахана дӀахезар дацара теша, тхан академи сайта тӀехь аьтто бу и программа хьаэца, шен компьютер тӀе муха хӀоттае еза аьлла, инструкци ю тхан язйина. И наха лелийча, нехан боккха аьтто хир бара. И цхьаъ ду. И оха дина, дукха хан дуьйна да, бина, кечбина болх бу. Иштта кхин коьрта болх оха беш берг, нохчийн мотт, и компьютеро язйина йолу тексташ толлуш, гӀалат даьлча, хӀокхузахь гӀалат даьлла аьлла, кӀел цӀе-сиз хьокхуш. И орфографи таллар ду иза. И болх бу коьртаниг оха дукха хан дуьйна беш. И болх компьютерна и Ӏамадан, оцу тӀехь компьютер кхачийта, оцу компьютер чу дилла дезаш ду массо а нохчийн маттахь долу дешнаш. ТӀаккха йо компьютеро толлу иза. Нийса доцу дош цунна хаьа, шен бази чохь доцу дош цо нийса дац олу, бази чохь дерг а чекхдолуьйту. А и дешнаш чу дахка бина болх бу оха, Мациев словарь юй, и бух оцу тӀехь, иза юьхьарлаьцна, цигахь 20 000 дош ду Мациев. Оцу 20 000 дашха вуьш дешнаш вовшахтухуш йина программаш ю оха компьютер чу йохкуш. Оцу программаш хӀун ду аьлча, цхьа дош хьаэцна, масала, лаца дош хьаэцча оцу компьютеро, и лаца и хӀун дош ду, глагол ю, хӀун ду, хан дош ду, цӀера дош ду, хьажа-хьажий, цуьнца йогӀуш йолу правилаш ю, оха чу ехкина бакъонаш ю, йохкий, оцу наха, масала, оцу лаца дашнах 300 сов дош ду оцу программа. Иштта вовшахтоьхна ду нохчийн меттан ша долу дешнаш. 3 миллион ца кхоччуш дош хилла тхан оцу компьютер чу. ЧӀогӀа йоккха база ю иза. И база цуьнца болх бан, и база цуьнца болх бан, и лело, вай хӀинца лелош йолу компьютерш доьналла ца тоьу. Цунна чӀогӀа компьютер, чӀогӀа доьналла долу компьютер, сервер олуш компьютерш ю, хаза, баккхий мехаш болуш, 400 эзар сом, 500 эзар сом, ах миллион, иштта мах болуш компьютерш ю. И компьютер хилча тхан болх гӀоле дӀагӀур бара, хӀинца цкъачунна, ма-дарра дийцича, сецна лаьтташ бу и болх. Но тхан компьютерш И орфографи талла а толлуш, тхан компьютерша кӀел сийсаза хьокху хӀара дош нийса дац. И нийса дац бохуш дерг ду, шен бази чохь дац бохуш дерг ду. И база дина чу йилла компьютер тхан мощно яц, цундела гӀалаташ дукха гойту, нийса дерг гӀалат ду олу цо. База дина чу йилла йиш яц, компьютеро болх ца бо. Ца тоьа. И кечъя и программа, мощный компьютер оьшу. Зажим сес лаьцна бу тхан и болх. ТӀаккха шо болх оха отделехь беш болу дукха хан дуьйна дац, ши-кхо шо а ду, важа болх нохчийн маттахь язйина йолу тексташ юй, кхечу матташкахь санна, ингалс маттахь, оьрсийн маттахь санна компьютеро дӀайоьшуш. Нохчийн маттахь язйинарг компьютеро дӀайоьшуш. Это Ӏилман терминашкахь, муха ду аьлча, синтез речи, синтез чеченской речи. Это оцу направлени цӀе ю иштта. И болх бара оха беш. Цхьабакъду, и болх атта болх бац иза, хала болх бу иза. Компьютер программаш юй, компьютеран программаш я. Нохчийн мотт буй, компьютеран Ӏамабе бохуш дерг, оцу нохчийн маттахь мел долу, ша долу хӀума а компьютер чохь хила дезаш ду. Фонетик юй, коьртаниг фонетик ю, аьзнаш дуй вай. Вай аьзнаш юй, вай язъеш долу элпаш юй, цхьаьна догӀуш дац, цхьана элпасан вай масийтта аз ду, оцу цхьана элпано шен царна дӀакхоьхьуш. Иштта и неоднозначность олу оьрсийн маттахь, и дукха ду вай маттахь, вай филологехь, орфографехь. Оцунно, цундела и компьютер чу билла хала ду кхечу маттанаш санна. Но оьрсийн маттан болуш бу. Оьрсийн маттахь вайна, вай дӀа аьлларг кхета вай телефон оьрсийн маттахь. Цо оьрсийн маттахь вай къамел. Вай российский метташ юкъахь и цхьа оьрсийн мотт бу. И болх беш дукха хан дуьйна да гӀезалой бу Татарстанехь. Церан Ӏилман академи ю. Синтез речи. Оха а болийнера и болх. Оха а беш бара и болх. ХӀун хир ду хууш дацара оцу болх. Мича кхочур ду хууш дацара. ХӀинца ши-кхо кӀира долуш оцу балха тӀехь цхьа толам хилла тхан. Тхо тхаьш а цец а долуш, ма-дарра дийцича, цунна хӀун хир ду хууш дацара, мощный компьютер эшара. Цхьацца тхайн база лаха а йина, компьютерш слабо йолу дела. Нейронные сети олуш ю цхьа система в компьютерной технике. Нейронные сети использовать еш йина система ю иза. И вай нохчийн база лаха йина, цу чу йиллина оха. ХӀинца оха дӀайолийча и компьютер, цхьана суткех сов болх би цо. Ӏилман маттахь и называется обучение. Обучение. Компьютер Ӏема бохуш, даже оьрсийн маттахь ю и термин. Обучение компьютера, системы. Обучение чекхъяьлча, хӀун хуьлу теша аьлла, дӀагайтича, нохчийн текст цо вай кхетар долчу агӀор качественно. И еша а еш, суна боккха кхаъ хилла. ХӀокху академехь тхуна боккха болх бу. Оцу буьйцуш болу гӀезалой, иштта оцу кхаьчна бац церан качество, чӀогӀа лахара ю церан качество. Халли бен цо бохуш дерг татарский маттахь, гӀезалой маттахь цо олуш дерг халли бен къаьсташ бац, дукха ю. Институт ю цигахь болх беш. Ӏилман институт ю церан прикладной семиотика олуш. А тхан отдел ю. Оцу тӀехь аьтто а баьлла, чӀогӀа цунах даккхийдеш. ХӀинца и хила ма езара качество цуьнан хилийта мощный компьютер эшаш, цу тӀехь лаьтташ. Ну, цу тӀехь лаьтташ хӀума дац, и болх дӀабоьдуш бу, но и компьютер ялар сихо гӀур болуш бара. Иштта хӀинца чекхволуш, ас дукха дийцахь, чекхволуш, ма-дарра дийцича, тхо дӀадуьйлучу хенахь, гонах болчеран хьалха, са, делахь, суна специалисташ карабийр буй теша, и хӀума дан хууш болу накъостий хир буй теша, далур дуй теша тхоьга бохуш дерг, суна сайна а дагахь гонах берш-м буьйцур бацара вай, Райком велахь, Шахруди велахь, ас аьлча, делахь и къоман оьшур долуш хӀума ду, отдел хьаиллина хӀокхара аьтто бина тӀаккха. Специалисташ ма бу, нах ма бу и дан хууш болу. Кегий нах гӀовс тоьхна, чӀогӀа оцу кегий наха, оцу хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, хӀинца специалисташ вай болуш бу. Коьртаниг вай долуш ду, дисниг доккха хӀума а дац, техника. Тхуна оьшуш йолу техника, оборудование а хилча, тхан болх сихо дӀа а гӀур бара, кхиамаш кхин а совнах хир бара. Ас юьйцучу оборудование оцу балхана сов кхин болх оцу тӀехь балур болуш ма бу. Иза-м и оборудование юй, ас юьйцучу хилча-м кхечу белхаш тӀехь аьтто бийр болуш. Оборудование тхоьга хаьттича-м, Ӏилманчу нахе хаьттича-м, еза ю иза. Ах миллион доьху оцу компьютер, мах ах миллион бу оцу юьйцуш йолу компьютер. Ах миллион-м академина-м дуккха ахча ду иза, но оцу ах миллион делла и тхан оцу тӀехь болх бан аьтто хилча, вай нохчийн маттана, вай къомана а цунна хин болу аттоне хьаьжча дуккха ахча дац иза. И дуккха, иштта мегар дуй?